chicos no debemos hacer férulas oclusales. Para chicos que están en cambio de dentición, nosotros necesitamos de otro aparato, pero antes de aparatos debemos hacer un diagnóstico preciso de los niños, haciendo un diagnóstico en 4 etapas, donde vamos a entender o que pasa en paciente con bruxismo infantil. Muchas veces está corrugado con la mala respiración y la posición de la mandíbula, y por eso tienes que tener un protocolo preciso para ser un referente en bruxismo en su región.